Sansid vand, Alfred. Issand jumal, ma olin noor, ma olin rumal. Riik on nüüd teine. Ja riik on teine. Mida see teine riik su heaks teinud on? Nüüd on siis kindel, Eesti saab NATO liikmeks. Palju õnne, härrased. Meie osakond hakkab tegelema NATO saladustega. Ja sina hakkad selle osakonna all üksuse NSA juhiks. Alfred, ma tahan kõiges olla sinuga koos. Meie paperites oled sa FSB major, Alfred. Meil ei ole ju teine teises saladusi või midagi varjata ega ju. Sul ei ole mitte midagi kaotada. Hästi, mul on nõus. Maladjats. Tundsin, et ma tahan rohkem riigi turvalisusesse panustada. Kohtume alati eraldatud kohtades. Kalmist on väga hea. Suured pargid, sidevahend. Sa töötad minu heaks. Ja ära unusta, kelle heaks sa töötad. Edaspidi käivad kõik asjad ainult läbi minu. Nüüd on jama majas. Mul on saba taga. Töö juures on leke. Kendele! Kasul peale! Lõpeta! Ma ei taha koju minna! See ei ole mingi mäng, Alfred. Ma olen elanud peeglite maailmas. Ma oleks nagu transis olnud kogu selle aja. Ma usun sinust, Alfred. Aitäh. Ma ei arva, et mind peaks mõistma, et mulle peaks andestama. Sa oled nüüd valmis. Alampolkoonik Alfred Vint.